Ngigel, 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 ngigel. Awak kan bisa ngigel. Ah, ngigel, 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 ngigel. Kéwala yén cang ngigel, aran apa ya? Ngigel. Woi, jelék mungkin apa mesti apa? Ya gitu, cang sing seneng ngigel. Nah, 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 apa kenapa jadi? Énggalan cang ngigel, apa sing sabar oleh ngigel cang. Betul, cang ngigel. Ah, jering, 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 jering. Cang ngigel. Bodoh, Kelot. Gitu, Bu. Ya, cai, cai, ini cara kata padi, Bud. Layat, layat, cai, terampang angin. Mana bisa ngalih cang doang. Mana bisa? Wah, aman kagol. Beda kelas, Bud. Apanya beda? Kagol di atas, cai di bawah. Hah? Pantes ngecai berangkut. Garut, kagol kang gedengan kelebihan kagol. Aman kagol ngigel, Bud. Harus membajang, bang sing jamu itu lah kagol, bang sing jamu. Jemang kagol bajang, jemang kagol bajang, jemang kagol bajang. Jemang kan? Mama. Énggalan, Bud, énggalan, Bud, énggalan, Bud. Iya, cari bajang dulu. Wah, ini jawab aja, énggalan. Nah. Iya, cari bajang dulu, nah. Masih ya, Cengot? Dalam, dalam, bajang, dalam. Daniel. Dalam. Ah. Aduh, sakit macam apa? Aduh. Buah tinggi, buah berungut. Itu, itu jangan. Aduh. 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 Buah tinggi. belum. Anggihan aku gero-gero, Ngut. Wah. Kedengaran belum.